Dwi'n artist a dwi yma heddiw i ddysgu chi sut i greu cerdyn post eich hun i ddathlu dydd Gwyl Dewi. Chydig amdana i, dwi'n artist, dwi'n dod o Bangor ac dwi'n ei gwaith bob math o bethau, peintio, gludwaith, ffilm, animeiddio. Heddiw dwi'n defnyddio'r gwybodaeth yma i ddysgu chi sut i greu cardiau post efo chydig bach o ludwaith yna fo, neu collage. Ar gyfer y gweithdy heddiw, byddwch chi angen cerdyn maint A6, siswrn, papur, glud, hen gylchronau, pinna ffelt a paent. Am yn ymarfer cyntaf, beth am feddwl chydig am be mae Cymru yn feddwl i ni? Be mae golygu i ni fod yn Gymraeg? Beth sy'n neud i chi deimlo am Gymraeg? Be mae bod yn Gymraeg yn meddwl i chi? Dyn ni am greu map meddwl fel hyn, efo'r gair Cymru yn y canol. Ar y cylch bach o'i gwmpas, fel hyn. Wedyn, dyn ni am wneud saeth bach yn dod o'r cylch ac ysgrifennu gair yma. I fi, mae Cymru yn neud fi feddwl am adra a mod i 'di magu yma. Felly dwi am sgwennu adra. Pwyswch saib ar y fideo yn fan hyn am 20 munud i chi gael creu eich map meddwl. Y geiriau yma bydd yn ysbrydoli eich cerdyn post. Rwan, dyn ni am edrych ar chydig o enghreifftiau o gardiau post. Pwyswch saib ar bob un o'r darnau yma a trafodwch os ydych chi'n hoffi nhw, os ydych chi ddim yn hoffi nhw, be ydych chi'n feddwl o'r defnydd o liw, gwead neu texture, y llinella, y delwedda neu images. Sut ydych chi'n meddwl cafodd nhw'u creu? Trafodwch ymysg eich gilydd. Rwan mae'n amser i ni greu ein cerdyn. Estynnwch eich cerdyn a sgetswch syniad bras ar un ochr. Meddyliwch am y syniadau o'ch map meddwl. I gynrychioli adra, dwi am wneud llun o tŷ bach. Mae'r cartra yma'n mynd i fod o flaen mynydd bach. Unwaith ych chi'n hapus efo'ch syniad, estynnwch y cylchgrona a gweld os oes 'na wbath ynyn nhw wedi ychwanegu at eich darn. Dwi am defnyddio'r gwead neu texture llwyd yma i greu cymylau a'r un gwyrdd yma i greu gwair. Oes darna o'r cerdyn fedrwch chi ehangu ychydig efo paent neu binna ffelt? Os felly, gnewch hynny rwan.
Gadewch i'ch gwaith sychu. I orffen, trowch eich cerdyn rownd fel hyn. Rhowch linell bach lawr y canol efo pen mesur a beiro neu ffensil. 4 llinell ar yr ochr fel hyn. A sgwâr bach ar y dde, i roi stamp. Rhowch eich enw ar y cefn a dyna ni, cerdyn post bach eich hun i Gynrychioli Cymru.